Hay mucha herramienta, hay mucho material también para trabajar en este tipo de cosas. Y este tipo de material PEX es muy bueno porque es muy manejable. Entonces voy a ponerlo en esta propiedad y vamos a ver qué rollo. Porque antes ocupaba puro PEX B. Y no hay nada de malo, también está bien. Nada más que a veces en lugares donde no se puede meter la llave con la PEX con la PEX B. Bueno, la PEX B tiene dos llaves, una que tiene unos anillitos que tiene como un ganchito que hace esto y la otra es la que tiene una abrazadera. Entonces yo tengo la de la abrazadera, también la del ganchito no la tengo, pero la pipa PEX B es un poquito más tiesa la pipa y esta es un poquito más flexible. Eso voy a poner esta acá.